Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua. Au nama berita bala kitai. Aaa kemari kitai enda enda begulai enda pia. Anak Temuai nadai datai nunga kita duduk di ruai. Minta ampun bala wai menyadi au laban ukai sengaja ga aku nya tadi enda nunga kita enda nampung ensera kitai tang mah. Laban ke bisi penanggul kena ulih diseliah au. Tang nadai ngawa laban lemai tu kitai deka begulai baru deka mending ke tampung ensera rengayan bunsu ruai kitai ba tusun ke penudi. Aa reti abis bala wai nyadi au baka ke lemai tu lagi. Nya alai, kangau ke bala wai kitai, bala akih kitai, nyin bala sida ibu dai aya aki ini kitai. Eh kendang suah enggau kitai begulai betunga sama jenuh ninga ke ensera anak temuai. Au, iya berengkah kitai. Aa nyadi ba tusun ke 11 aku ngeleka kitai senentang pemulai junau udah bekau iya tu tadi ke mujur Tulih ke bulu ruai mas ika diberi jerunai busu kenyalang. Laban ko ensera, enti sema junau tu tadi enda tegiga, enda tulih ke lalu enda tambi ke mega bulu ruai mas nya tadi, dia dia segi enda tau bebini. Pia ko Pedis nya bala wai nyadi enda pia kati ti enda temu ooh meragai tuai taban kari kitai. Ha nya pia ga jaku minta ampun. Tantu endang sigi udah jalai ensera kitai. Ha nyadi junau tu deh iya ke bejalai enda semina kediri iri aja iya. Indu antu tigi iku ika kaling iya ngelama tu mega lalu meleka enda begulai enda ngulu ke iya agi. Iya mega enda ulih ngiga menua ini iya. Ika ngulu ke iya ngagai kaki bukit nya deh. Ika endur iya ngambi bulu ruai mas ne tadi. Tang nadai dipeda agi ari tan jalai. Enda nemu meh kitai bala wai nyadi engka tak apin datai maya kini alai iya ulih tepeda ke menua nya baru. Aa bejalai junau kenu nitih singkang kaki bejalai. Nyadi ko ensera, pengelama Junau tadi ke bejalai kediri empu neresa kampung dalam nyedin dalam kandang sebulan. Tang mah, laban kena sigi udah nasit diri empu ke manah mega udah nya taja penari mit itu tadi tau dikumbai kitai jai nasit iya laban beserara meleka ari apai indai ada iya. Aa dia da Junau tu tadi pulai iya ke menua apai iya di Kerangan Tampun. Nya meh lebuh terubah iya ngindik menua nya udah bekau ke penudi iya suba ada da lalu ditaban ke sida ke rumah Banting ke Bukit Tunggal. Chukup sinu iya pia ke bechampur gaga ke ati din. Tudah Berinau nibuh sebut agi bala wai nyadi bendar iya nyabak dah. Nyadi meh nya ah lebuh maya Junau tu tadi ke rembus ke menua apai ke iya eh ke endur apai iya nguai bala wai nyadi. Ti menua asal apai din di Lubok Engkuang dah. Tang iya nguai ke endu bungai. Orang rumah panjai benung ngintu diri. Tak benung tengah hari amat endar nya meh nya. Nya alai bedau ayan rumah panjai sebelah ruai dia. Nyadi tudah Junau tu tadi baka ke nemu diri dia. Tak niki gia tangga tadi. Tak betul-betul lah tama ngagai ruai sida iya empu. Taja penedai orang madah. Datai di ruai tadi iya lalu nuduk diri empu. Enda berasai bala wai nyadi enda nemu diri reti iya. Ha udah nya tadi empai bangat lama gia duduk munyi ko kitai agi basah kaki. Empai angat burit ke duduk. Peda tak pansut. Apai orang siku, apai tuai orang mah. Lebuh seduai ke beperening besabung mata, dia dati seduai lalu belabuh sinu. Nya alai dulu Junau nanya. Nuan nya apai? Pia ku Junau nanya. Apu. Nuan nya pia anak. Pia ko Berinau keripak tajau ga. Nimbal. Au aku metu apai. Junau tu da anak nuan baru datai ga. Pia ko Junau lalu berumban diangkat tadi lalu belanda lalu merap apai. Aa beberap meh seduai mapai di puak tikai di ruai bala wai nyadi. Laban ke gaga pia ke sinu enda nyangka mah lebuh maya junau tu ke benung bujang ulih begulai seduai ulih betemu mua. Nya alai nyau begau orang rumah panjai tengah hari nya ninga leka sabak seduai. Lalu sehari nya mega Sida serumah endang sigi enda diasuh tuai rumah Gerina mindah laban ke nyendia ke utai deka makai selamat meh nya bala wai nyadi reti enti baka jaku kitai kemi hari tu au. Mantai ke pengaga diri laban bala uchu bala anak udah pulai belelang pia ko gaya begawai meh nya au. Nya nya iya jaku ke bendar iya kenang keman. Acha puah orang malam nya. Semina tudah Junau enggau apai Berinau ikan nentu enggau orang lebuh seduai nyu rindang berandau pangan diri. Nya alai malam nya mega bisi Berinau keripak tajau nyebut ngagai Junau senentang pemarai indai iya nya. Indai Junau ti dah endu Bungai. Anak. Ukai nama alai nuan nadai meda indai nuan sekumbang nuan ke udah datai ditu hari tengah hari tadi. Nyadi indai nuan sigi lama ke udah meleka ari tangkai sigi lama ke udah ditaban ke hari. Nya alai semina aku enggau aki enggau ini nuan aja ke ditu deh anak. Kasih meh nuan laban ke enda ulih meda mua indai nuan. Ti sema iya bisi pelaba ka aku gaga endar ati meda pemulai nuan anak. Pia ko Berinau ke nipa tajau ngepun ke jaku enggau anak iya malam nya. Anang tusah ati nuan apai. Kebuah pia laban aku sigi nemu dini endur indai. Agi idup indai apai. Aku mega udah begulai enggau indai sebilik enggau sida aki ti rumah Banting di Bukit Tunggal din. Din meh indai apai nyadi aku tu baru pulai begiga ke utai kena bebini. Pia ko Junau nya. Nya meh apai lama apai enda bemunyi enda nimbal nadai nyaut seleka mukut. Apu udah nah, ku iya udah nya. Enti pia nyendia diri empu ga tua dalam kandang dua tiga hari tu ngambi indai nuan pulai. Pia ku Berinau ripa tajau udah nya. Aa nya baru tampak deh mua orang empu laban ke nemu bini diri empu agi idup. Pia ko jaku au. Nya alai. Nyu bagak bendar nyu enggau orang manchal tudah berinau tu tadi nyu enggau orang ngirup gia tadi bisi ngajat meh sida nyedia semalam malam tak rami ko gaya. Au nyadi junau laban ke ngasai tubuh diri empu lelak tumu iya mulai diri empu ke bilik tang benung chapuh endar bala sida serumah di ruai dia iya perlu ngali diri empu di bilik besai. Nyunda berasai udah ke gali bekalih kiba bekalih kanan dia deh mata iya perlu pejam lalu tinduk dia. Ha nyadi malam nya dia deh junau bisi bulih kenyap. Betemu enggau Jerunai Bunsu Kenyalang baru. Nyadi ba kenyap iya tadi. Dia da Jerunai Busu Kenyalang bisi madah ke Junau munyi tu. Nyadi igat nuan netau ngerendang diri empu laban bini nuan diatu enda sigi udah nganti penatai nuan. Lalu pia mega nuan enda enda tau enda ngemai apai nuan ngembi kindai nuan ulih pulai. Dani nuan igat. Udah tawas hari tu. Mupuk sehari tu lagi seduai. Ti sema seduai laun enda ninga ke jaku tangkan aku tu. Sigi nadai peluang agi, sigi nadai jalai agi kita sebilik deka begulai sejalai sepemakai baka orang bukai. Pia ko Jerunai Busu Kenyalang nyemetak madah ke Junau. Nya alai Tedani Junau endang sigi amat ari nyudah kerebak tawas semina ke apin tampak bendar ga tanah dia pansut iya keruai tadi. Dia iya meda sida serumah apu bala wang nyadi au. Tak baka ke utai kena diguna sekeda ka agi kelalu balat mabuk. Ni ke gali sebelah tempuan nya dia ni ke abis merap lesung di kaki lima bisi mega tak tepelungkui mah. Deh, tayu nya din begulai enggau mutah. Nya. Bendar sida semalam-malam ke ngirup tadi. Ai nya baru Junau tadi nguji ngiga apai. Meda ke nadai di ruai, nadai di kaki lima enggau tanju, iya kelalu nurun ke tanah kin. Kini meh tunga apai tu. Tumu pagi ke tu udah nadai dipeda, nadai ayan. Pia ku Junau bejaku diri nengali. Ah lalu nurun iya ke pendai laban ke deka mandi pia ku jaku. Tang meh lebuh ke datai di pendai din. Dia iya bisi meda apai tak dugau dugau nunga ke belakang ba luan perau langkan di pendai dia. Kena kebut kebut. Nya alai bejimat tudah Junau tu tadi mansang. Datai semak nya baru iya nyapa. Apai! Nuan nya? Iya nama ga pengawa nuan tak bekenya da pagi tu? Pia ku Junau. Enda lama udah nya. Malik orang nya tadi. Enda sigi amat apai iya ga bala wai jadi. Ih da nak ah. Ukai nama alai aku tak ditu dipeda nuan. Tumu pagi ke tu. Pedis amat pala tu anak. Tang enti tubuh diri empu nyau angat mimit. Baru mandi lagi. Bungau endar. Bendar bai bala sida aya demalam ngirup. Netau kena enda pia ko apai. Au udah nya tadi lalu mandi seduai meda Junau tadi nyudah terjun kai nitih ga apai. Nya alai sekumbang ke mandi tadi Junau perlu madah ke apai sentang kenyap meh demalam. Madah ke Jerunai Busu Kenyalang tu tadi ngasuh seduai enda tau enda mupuk sehari nya mega napat Bukit Tunggal ti sema seduai laun anang ke Junau tadi ulih bebini. Endu Bungai bini Berinau Keripak Tajau kitai nya pen enda ulih pulai agi ke menua anak mensia. Au nya alai ninga munyi nya tadi Dia deh Berinau Keripak Tajau lalu madah ke anak iya ngasuh seduai ngena diri ga mandi ngambi ke beradu udah nya ngintu diri lalu mupuk pia ku jaku. Nadai beleman bala wai nyadi. Endang sigi meruan jalai seduai lebuh ke mansang kin laban penanggul nadai agi deh. Semua utai ke ngempang ngerinan sebelah jalai endang sigi udah diar ke Jerunai Busu nyelang magang. Nya alai lebuh seduai nurun pagi, empai sumba silau selah kelala seduai perlu nuntung di pala tangga sida di Bukit Tunggal. Nya alai lantang bendar pengawa sida nya. Nyadi kitai tadi meda mega bala wai nyadi enti kitai berati pia ke ninga tang ngerampas aku munyi nusi ensera kitai ba tusun kepenudi tu. Laban ta nadai entu mayuh bungai deh tak lalu nyebut ke isi eh au sigi baka iya au laban aku tadi. Enda entu pengerai ke bendar iya. Nya meh penanggul aku alai nadai ayan kemari. Tang tu ulih mansa diri empu laban aku enggai lama ngelak ke bala kitai nganti ensera kitai kasih ke bala kitai lawan nyadi. Tak tusi aku mah enda aku ngudah kitai au laban bisi pun bisi mega ujung ensera kitai. Au lantang ah pengawa sida endu rengayan Busu Ruai mega udah ngenatai kediri empu mega di menua Bukit Tunggal. Nyadi pejalai ke kia enteri enda sigi nadai tuju bukai nemuai ngagai sida aya iya ke rumah Banting. Kebuah alai sida endu rengayan sebilik tu suba lama ngejang ke menua nya laban niang aki iya suba enggai meda indai endu rengayan Busu Ruai nya alai tang idup diri sida menyanak nyentuk ke endu rengayan Busu Ruai tu tadi nyu berangkat dara. Nya alai ngena bendar bala wai nyadi. Junau udah ga datai dia, endu rengayan bisi ga dia. Lalu diatur orang meh pengawa mela pinang. Tiga hari tiga malam bejurut-jurut. Nya alai udah bekau lepa pengawa mela pinang tadi dia da sida empat lalu pulai ke menua Kerangan Tampun. Berinau kerimpak tajau bini endu bungai udah nya tadi. Junau enggau endu Rengayan Bunsu Ruai pen enggau pulai. Nemuai aja seduai kia ke. Tang udah nya nikal ngagai Bukit Tunggal baru laban Berinau kerimpak tajau tu Junau tu tadi anak Berinau kerimpak tajau nya nguai kia. Nya alai munyi ku meda ari pun suba. Junau tu mah ko ensera tadi dah. Dulu mungkal, dulu ngepun ke kitai anak mensia betampil enggau bunsu ruai. Enda sigi ngena amat enggau penama ensera kitai. Aa nyadi tu tadi penerang bukai bala wai nyadi. Nyadi ini tuai ke nulung Junau tu suba lebuh iya tadi ke deka napat ke bukit ke alai Junau tu tulih ke bulu ruai mas lambar. Endang sigi ukai orang bukai tang mah petunggal Jerunai Busu Kenyelang empu kena ini tudah Junau. Ti sema orang bukai nadai iya ka ka nyaup siku nya ka nulung deh. Nya alai baka nya mah lawan jadi. Pengidup peturun beji tangkai api udah nya tadi ngagai tubuh berinau kerimpak tajau nyentuk ke junau enda sigi ditulung bunsu kenyelang pia mega ditulung bunsu ruai berari. Nya alai sida enda sigi mali au nibuh ke utai bukai negu netau. Ibuh sebut munuh tauka makai. Baka nya ko ensera bala wang nyadi. Nya. Temu ensera kitai au. Lantang pengidup sida berinau kerimpak tajau enggau bini endu bungai eka ngentap diri empu di menua Kerangan Tampun. Pia mega lantang mega pendiau sida junau di Bukit Tunggal udah bekau eka bebini nguai ngagai rengayan Bunsu Ruai. Tau pia mega. Lantang mah kitai ke udah ninga ensera tu kenyau ari tusun terubah suba baka kelemai tu tembu ba tusun ke 12. Au, arap ke bala kitai tadi enda leju enda bansu suran datai sangkai datai nunga anak temuai ninga ke ensera kitai tiap pagi enggau tiap lemai. Baka selama au. Terima kasih sukung kita ngelama tu bala wai nyadi. Nyadi aku mega ngena peluang tu deka minta ampun ari punya pala tai ujung kaki enti sema pemanjai aku ke dusi ensera tu tadi bisi salah sebut gini tauka salah kenang salah ripih nya enda pura ari ku empu au laban aku endang sigi madah aku endang sigi Enda landik ba pengawa aaa nusi tauka nengkebang sera ke beketu tang aku laban dibai ati ke rindu ke min asal kitai tu nya alai ku ngunaka ulih merindang kitai ari suba datai ke diatu. Iya bala wai nyadi anang irau taja pan sera kitai udah abis baka kelamai tu bisi ensera ke bukai deka dikeluarka aku. Tak aku apin ga ulih nimpuh ke ni maya aku ke ngeluar ke. Tang mah. Dalam amba ati ku din, kitai ngetu enda lama. ninga ke ensera meri dalam kandang dua tiga hari tu mah nitih ke pelantar aku kitai deka ninga ke cherita antu. Cherita antu nama? Nya. Anti aja anang ninga subscribe ke au channel YouTube enda temai tu ngayu bala kitai ke empai ngambi ke bala kitai tadi ulih ninga ke cherita antu. Ba channel ti mena temuai kelimpah ari kitai ke ulih ninga ke ensera, jerita pia mega bisi cherita jenaka. Au, tak aku empai ngeluar kia ba meri awak ngagai segmen bukai munyi aku nya tadi. Ya beloi menyedi arap kepindang baka kelemai tu nganti kitai ke begulai baru ba awak ke bukai au udah tu ila. Terima kasih. Selamat malam. Udah habis pia agi belaya amat mati.